Huntu nos ta aportá pa nos tambe kombatí Covid 19. Ban pa bai! Pasó dje forma ki One Flavors tambe a aportá pa nos kombatí Covid 19 pa huntu shonnan nos kombatí Covid 19. Nos tin un aña sin topa bosnan, nos tin hopi gana di mira bosnan i nos sa ku bosnan tambe tin gana di topa nos. Kuida bo mes, pasobra kuidando bo mes bo ta kuida bo próhimo. Take care. Manda laira wanta zona dushi. Ya te ko. Lego. Nos no sa ainda. Locual sí nos sa ta cu paso mRNA, e ingrediente principal di e vacuna ta cay fo'i otro dentro di ocho ora. Pues ta casi imposibel pa e duna efectonan negativo despues di algun luna of aña. Pa locual ta trata e otro ingredientenan den e vacuna, Nos ta usando nan diariamente pa años caba den productonan di tur dia. Nos sa cu esakinan tampoco tin efecto secundario a largo plazo. Bakuná mi mes? N ta ta hasi. M'a pensa promé, Pakiko? Bo ta basta yòn, bo ta bon di salú. Ora m'a skucha e parti di herd immunity, mi di, Hë? Ke esei? M'a skucha hende buska riba internet, yende ta papiaba asina tantu kos. Dòkter Jerry a splik'é asina humilde, asina trankil, Mi di bo sa, mi ta e bakuná. Abo tambe por ta hasi mas pregunta. E ta yega un be den bo bario, Fortuna Riba, Seru Fortuna, Seru Papaya, Muizenberg Bieu, Fortuna Abou, Sint Jacobs. E ta bin den bo bario. Gobièrnu ta hasié posibel pa abo dos stap di bo kas kana yega Hasi bo pregunta i si bo ke tambe, bakuná. Kiko mas bo ke? Stòp di buska asina tantu pakiko si, pakiko nò. Djis kana yega kaminda gobièrnu ta bai informá via di medianan sosial, televishon, radio, app, unda ku ta. Buska e informashon korekto pasobra gobièrnu ta bin den bo bario bin informá bo pa nos kada un ta bakuná. I bo ta bo komprondé e palabra herd immunity. Nos komunidat su unidat a subi i Covid 19 por bai kaminda tin ku bai pa nos tur por bai bèk na otro den normal ku nos ta ta ke. Pa ami, pa abo, mi yuna, mi kasá, nos tur huntu por topa otro bèk i ta normal den un pais dushi ku nos a biba semper. Ban sigui pa nos bisa bibando. Ban bakuná den bo mes bario. Bibando den bario. Anto mihó nos warda pa tuma e bakuna, sigun mi na trae muchu lihe aun. E bakuna a wòrdu desaroyá denter di un aña. Echo ta ku el a pasa tur tèst rigorosamente pa sa ku e ta safe pa nos tur. El a dura un aña pasobra teknologia bira hopi mas moderno i tur sientífiko na mundu a pone kabes huntu pa yega na un solushon pa nos tur. Si bo ta usa remedi pa hasi sanger delegá, bo por bakuná? Tur hende ku ta usa remedi pa hasi sanger delegá por bakuná. Djis sigui e instrukshonnan di call center ora bo registrá. Kreando, reinventando, bibando. Aunke kome i biba salú ta importante i lo duna bo un mihó chèns pa bringa kualke enfermedat, esaki no ta sufisiente pa protehá bo di wòrdu infektá ku e vírus di Covid 19. Meskos ku un seatbelt no ta garantia pa no haña un aksidente di outo. Nos ta mirando rònt mundu hende hóben di salú bira hopi malu i asta fayesé. P'esei ta importante pa bakuná pa duna bo mes e proteshon nesesario. Bo sita pa tèst ta konfirmá. Kiko awor? Na momento ku bo risibí sita pa hasi tèst, bo mester keda kas i apliká e reglanan di karentena. Un sita pa tèst ta nifiká ku tin chèns ku bo ta kontagiá. Ke men, keda den karentena komo medida di prekoushon pa evitá ku bo ta sigui plama e vírùs si resultá ku bo ta positivo pa covid 19. Un persona den karentena ta keda kas i evitá kontakto ku personanan ku ta biba huntu kuné den kas. No bai trabou, skol òf tienda. Traha for di kas òf sigui lèsnan virtual si por. Un otro persona mester hasi kompra pa bo hogar i laga esakinan den balkon di boso kas. Boso no por risibí bishita. Boso no por kome huntu. Boso no por drumi huntu. Alabes, Ta importante pa mantené higiena i kontinuá ku rutina di limpiesa normal na kas. Una bes bo fecha di sita yega, bai esaki na e orario i lokalidat indiká. Sòru pa bo tin e email ku konfirmashon di bo sita inkluso e QR code i tambe un identifikashon bálido huntu ku bo. Na momentu ku bo yega, keda sintá den outo. Bo mester tin bo tapaboka bistí, airco mester ta pagá i bentananan di outo mester ta bahá. Atenshon! Pa fasilitá e proseso di tèst, ta mihó bo ta sintá na e banda links den bo outo, sea dilanti òf patras. Ora bo yega na turno, lo bo risibí mas informashon tokante e proseso pa hasi tèst serka e persona ku lo hasi e tèst pa bo. Ta importante pa despues di e tèst bo bai kas bèk mesora i sigui apliká e reglanan di karentena te na momentu ku bo risibí resultado di bo tèst. Por dura mas o ménos 48 ora, dos dia, promé ku bo risibí e resultado. Pa mas informashon, por download i lesa e folder ku bo a risibí huntu ku e email den kua bo a haña bo sita pa tèst. Creando, reinventando, bibando. Welke medische hoogrisicogroepen krijgen er voorrang voor vaccinatie? Patiënten met immuundeficiënties, zoals patiënten met hematologische maligniteiten, patiënten die hemodialyseren, maar ook patiënten die overgewicht hebben, zoals obesitas, patiënten met chronische luchtwegziektes, patiënten met chronische hartproblematiek, patiënten met diabetes en andere patiënten die immuunsuppressiva gebruiken. ¿Quiénes son elegibles para la vacuna? Todas las personas documentados y indocumentados que son mayor de 60 años, personal de cuido y también que tienen alto riesgo médico de enfermedades específico. Creando, reinventando, bibando. Den e bakuna tin mRNA. Esaki ta un resèpt genétiko pa instruí bo sèlnan kon pa protegé bo si bo haña e vírùs. Pues e ta prepará bo sistema inmunológiko di tal forma ku esaki por aktua mesora si bo wòrdu infektá. Stal di traha dam pa warda awa. No tin vírùs òf parti di e vírùs den e bakuna. E bakuna no por pone e tèst sali positivo. Covid i pandemia a bira palabranan ku nos ta usa den nos bokabulario tur dia, den nos vokabulario normal nobo. Pa manehá esaki nos ta keda haña informashon konstantemente. Kiko tin ku kambia, kiko tin adaptá, kiko tin ahustá. Gobièrnu a bin ta hasi esaki di un manera tremendo via di korant, televishon, medianan sosial. Pero nos sa ku nos komo yu Kòrsou gusta un tiki kontakto mas serka. Mi ke sinta algun distansia awendia kontrali di bo i hasi bo e preguntanan di kosnan ku mi no ta komprondé. E maneho di Covid aki ta algu ku a trese hopi kambio pa nos. I si esei tur no tabata basta, awor aki a bin aserka bakuna. Ounke bakuna no ta nobo, ta algu ku nos konosé na Kòrsou, pero e maneho di bakuna pa Covid tin su retonan kuné. Pa nos solushoná esei, pa yuda nos komprendé mas mihó i pa abo ku ta den nos barionan bin bakuná, gobièrnu ta trese e programa di Bakuna den Bario serka nos. Seri Domi, Domi, Juan Domingo, San Mateo, Baraltwijk, Seri Otra Banda, Ref. Bini, ora ku bosan haña e mensahe ku ta bisa e fechanan ku gobièrnu lo ta seka nos, bini masalmente bin hasi pregunta si bo no ta komprondé. Si bo tin duda tambe bin hasi esei. Loke ta importante ta pa nos tur ta salú, pa nos sigui biba huntu den nos barionan salú huntu. Nos tin ku bakuná. Bibando den bario. Bo tambe a skohe pa bakuná? Great! Registrashon ta masha fásil. Subi www.bakuna.cw. Riba e página prinsipal bo por lesa masha hopi informashon tokante e bakuna i tambe preguntanan frekuente. Bo por lesa esakinan trankil i ora bo ta kla, klik riba e boton di registrá. Esaki ta e página kaminda bo mes por registrá pa bo sita pa bakuná. Si pa kualke rason bo no por bai bo sita mas, por kanselá òf kambia e sita tambe via e página aki. Inisiá e proseso dor di klik riba Kuminsá registrashon. Yena bo informashon korekto i kompleto. Aparte di bo nòmber, fam i fecha di nasementu, e formulario ta pidi tambe pa un e-mail kaminda por manda e konfirmashon di bo sita huntu ku bo number di registro i tambe un number di telefòn pa por alkansá bo mas lihé si akaso tin kualke kambio. Ora bo kaba di yena bo informashon personal, indiká ku bo ta bai di akuerdo. Pa por hasi uso di bo datonan pa e registro i klik Sigui. E preguntanan riba e página di intake ta determiná si akaso bo ta bin na remarke pa bakuná. Lesa kada pregunta i kontestá sea ku un sí òf nò. Klik riba Sigui pa e siguiente página. Ta importante pa hasi bo algun pregunta básiko tokante bo estado di salú aktual pa konfirmá ku bo por bakuná. Tuma bo tempu aki tambe i lesa kada pregunta, despues kontestá kada un ku un sí òf un nò. Klik Sigui. Bo ta kasi kla. Nos ke tene debido kuenta si akaso bo tin difikultat pa kana òf move. P'esei, riba e página aki lo hasi bo dos pregunta pa asigná bo na un lokalidat adekuá dado kaso abo tin kualke difikultat pa kana òf move. Klik pa sigui. E fechanan disponibel ta aparesé i ora bo klik riba e fecha deseá, bo ta risibí e opshon pa skohe e orario ku lo bo ke bai bakuná. Ora bo kaba di skohe fecha i orario pa bo promé sita, klik pa sigui. Meskos ku riba e página anterior, aki bo mes ta skohe e fecha i orario mesora pa bo di dos sita tambe. Ora bo ta kla, klik pa sigui. Esaki ta e último stap. Revisá tur informashon ku bo a kaba di yena i konfirmá bo datosnan dor di klik riba e boton pa konfirmá sita. I asina fásil, bo tambe ta kla pa bakuná. Chèk bo mail. Bo ta risibí un konfirmashon di ámbos sita huntu ku bo kódigo di konfirmashon i èkstra informashon tokante e proseso di bakunashon. Kreando, reinventando, bibando. Bida tin su kadans i su ritmo. Tin su kosnan bon i su kosnan ménos bon. Ta nos abilidat pa skohe ken nos ta, te asta durante di e momentonan di mas difísil, ta hasi tur e diferensia. Esaki ta un invitashon pa kada bia di nobo nos sigui dal stap, bira unu ku e ritmo i kadans i kana bai dilanti, kreando, reinventando, bibando den e promesa di un futuro briante. Bon dia na tur aki presente i miembronan di prensa i bon bini na nos rueda di prensa di Gobierno di Kòrsou pa awe djamars dia promé di yüni di aña 2021. Un bon bini tambe na tur esnan ku ta sigui nos atraves di radio, televishon i medianan sosial. Seguidamente mi ta rekonosé presensia di nos Promé Minister demisionario señor Eugène Rhuggenaath kende ta kompañá awe pa señor Kurt Everts. Señor Kurt Evers ta representante di e Komishon Kondekorashon Real i esaki netamente ta e tópiko tambe prinsipal di awe, esta kondekorashon real. I mi ta pasa palabra pa nos Prome Minister mesora. Premier. Danki Egbert, un felis dia na tur esnan ku ta siguiendo i tambe un bon bini na nos honorabel representante di prensa ku ta ku nos awe meinta. Bo sa a kustumbrá ku mi ta bini duna relato i enkuentronan ku prensa over di Covid. Esaki no ta awe. I apesar ku awe ta un di yüni, kaminda ofisialmente ta apertura di e temporada di orkan, nos no sei p'esei tampoko, pero nos t'ei pa habri e temporada ku nos komo parti di Reino Hulandes tin e oportunidat pa por nominá kandidatonan ku nos ta honra òf nos ke honra pa medio di un kondekorashon real. Aki na Kòrsou, manera nos sa, nos konosé dos tipo di kondekorashon òf rekonosimentu, si nos ke mensina ei, esta e Krus di Mérito i e Kondekorashon Real. Krus di Mérito ta un kondekorashon instituí pa Gobièrnu di Kòrsou, teritorio insular na e momentu ei, pa duna rekonosementu na personanan ku a desplegá aktividatnan meritorio den un forma partikular pa komunidat di Kòrsou. E kondekorashon real ta un kondekorashon instituí for di diesocho 92 dor di La Reina e tempu ei Reina Emma. Loke ta importante ta ku e ta pa personanan ku personalmente a hasi algu eksepshonal, algu spesial pa nos komunidat i algu ku nos, esta nos ku t'ei awe, pero tambe futuro generashonnan por ta orguyoso di dje. Pues, e ta pa nos. Un dekorashon real, kual na Hulanda informal ta yama un lentje, ta un rekonosementu simbóliko. Tur siudadano ku nashonalidat hulandes por bini na remarke pa risibí un kondekorashon. Esaki ta base di méritonan eksepshonal ku nan a hasi pa nos komunidat. Manera nos a kustumbrá, riba Dia di Rei, algun di e nominadonan ta risibí un kondekorashon real serka Gobernador di Kòrsou. I e próksimo selebrashon di Dia di Rei ta otro aña 27 di aprel 2022. Manera nos a binti amé, e dia ei lo tin e lentjesregen. E fecha aki por ta mustra hopi leu, pero un beki nos lo tende tambe e motibu dikon nos a hasi apertura di e temporada pa e kongregashonnan ku lo wòrdu ekstendé otro aña, 2022, pasobra henter e proseso aki ta tuma su tempu. Mi ke para ketu tambe un ratu na e importansia di honra i duna rekonosementu na nos hendenan. Na vários okashon m'a bisa ku nos por ta i tin tur motibu pa ta un pueblo i un pais orguyoso di ken nos ta den nos komunidat, ken nos ta na mundu i na tur i sigur sigur esnan ku a bai dilanti nos i ku ta huntu ku nos ainda kiko nan a nifiká pa nos komunidat. Kin a nifiká riba diferente tereno manera deporte, enseñansa i otronan, kultural. Pues ta sumamente importante pa nos hasi uso di tur oportunidat, esaki tambe, pa nos duna un rekonosimentu na lokual nos mes hendenan a nifiká pa nos. Kanalisá di un forma korekto e trayekto di duna rekonosementu ta stimulá tambe virtutnan, òf yam'é balornan elevá, manera kurashi, integridat i solidaridat. Ta un bon siudadano i un bon ser humano. I mi ta kòrda mi tin e gran onor i privilegio di a topa hopi di e kondekoradonan aki na momento ku nan risibí nan lentje. I kada un su historia, kada un su trayektoria, kada un su hazañanan, kada un su servisio ta inspirante riba su mes. I aña pasá nos ta tin un di e highlightnan sigur kaminda ku despues di sinkuenta aña nos Margaret Abrahams a risibí un rekonosementu spesial, e Erepenning voor Menslievend Hulpbetoon di zilver. Algu sumamente eksepshonal, rekonosementu kon el a pone bida di otronan dilanti i a salba un kantidat di hende despues ku avion a kai na awanan di anochi. I ora bo ta ku e famia kaminda n'e momentu ei, nan ruman, por ehèmpel, ta haña un rekonosementu asina aki, ta p'esei te pa e momentunan ei nos mester hasi uso di e oportunidatnan aki. I ta nos mes hendenan nos ta rekonosé. Meskos un otro kabayero ku a haña un rekonosementu poko dia ei, ku a duna hopi servisio na su pais, ounke el a bin for di otro pais, pero el a konstruí su pais akinan i ta sumamente gradesido di por biba i lo por a frolesé i lo duna bèk na komunidat di Kòrsou. Asina ei tin hopi mas ehèmpel. Tambe naturalmente e rekonosementu aki ta inspirá otronan. Nos mes role modelsnan pa inspirá i motivá nos pa traha duru i realisá nos potensial miéntras nos ta superá nos debilidatnan, pa enkurashá nos pa tuma akshon i logra éksito apesar di tur kontratiempo, kombertiendo miedu den kurashi. Kontratiempo den éksito i kisas asta ambishonnan personal den servisio pa komunidat ku ta wòrdu ku ta toka bida di hendenan pa generashonnan ku ta bini. I p'esei, pa e motibu ei, for di awe mi ke invitá pueblo di Kòrsou nominá e kandidato ku boso ta kere mester bini na remarke pa un kondekorashon real otro aña. Un beki nos lo tende tambe ku último añanan nos a mira un kresementu. Pues, mi ta konfia ku otro aña tambe nos lo mira mas di nos hendenan, mas di nos mayornan, mas di nos bisiñanan, kisas un eks maestro di skol, un eks mentor, un eks lider risibí un rekonosementu. Mi kere tene mi instrukshon te einan i pidi pa pasa palabra pa señor Kurt Everts ku ta presidente di e komishon di Kondekorashon Real pa duna mas informashon over di e proseso, kisas mirando bek e ultimo añanan i tambe duna un motivashon pakiko hasi uso di e oportunidat spesial aki pa rekonosé nos mes. Danki Premier Rhuggenaath. Di ke palabranan aki nos ta pasa mesora microfono pa señor Kurt Evers. Señor Kurt Evers, por favor. Miembronan di prensa, radio escucho, televidentenan, interesadonan, bon dia. Nos ta kinanan como, mi ta para akinan como presidente di comision Presidente di Comision Condecoracion Real cu ta Decoratie Commissie of Commissie Koninklijke Onderscheidingen. Señor Minister President, masha danki pa e introduccion y hopi cos importante señor Minister President a papia y eynan mesora mi ta traha un brug. Señor Minister President a nombra cu ora e mira e personanan cu wordo condecora, E ta ripará ta kuantu hende tin ku ta hasi trabou asina di asina balor den nos komunidat, e historianan ku tin. I einanan bo ta mira, bo ta haña un kondekorashon, ke mester un kos bunita, bo ta wòrdu kondekorá dor di Su Mahestat Rei Willem Alexander himself. Pero tambe e parti intrínsiko ta ku bo ta tende tur e historianan di tur nos ko-siudadanonan ku ta traha pa nos komunidat, boluntariamente aña den aña afó sin propio benefisio. I t'esei ta e kurason ku ta bati den nos komunidat. E kondekorashon real ta algu ta un un kondekorashon sivil, e no ta algu militar pasobra bo tin kondekorashonnan ku ta kai bou di e tereno di di defensie ku ta servisionan militar. Nos ta atendé ku kondekorashonnan sivil, un sivile orde. Mi ta representá aki nanan señora Lucette Thielen, señora Nicole Maduro, señor Edgar Gachi Santiago i señor Roland Colastica. Huntu nos ta forma e Komishon Kondekorashon Real, tambe konosí komo Commissie Koninklijke Onderscheidingen òf Dekoratiecommissie. E motibu ku nos ta akinan ta pa habri e temporada kaminda ku nos suidadanonan por buska i buska informashon i buska hendenan, baluartenan ku ta hasi kosnan, trabounan meritorio, kosnan ku nan ta hasi ku meresé di haña atenshon riba nivelnan di mas haltu ku tin ku por bai resultá den un kondekorashon. Mi ta splika promé dikon awor aki, despues mi ta splika un parti dje proseso, pasobra ta esei ta awor aki importante. Awor aki, pa dia dieseis último, ke men djadumingu dia diesinku di ougùstus, pues dia dieseis di ougùstus ku ta kai riba un djaluna, ta e último dia ku nos por entregá voorstelnan, proposishonnan, pa kos siudadanonan wòrdu kondekorá. E ròl i e funshon di e komishon ta unu di konseho. Nos no ta disidí ken ta haña, ken no ta haña, ken ta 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 tin ku risibí un kondekorashon real sí òf no. E proseso ta ku kondekorashon real ta wòrdu disidí na Hulanda, na Den Haag, i ta ora e ta ofisial disidí, e ora Su Mahestad Reino Rei Willem Alexander ta pone su firma riba dje i e ta bira un KB, un Koninklijk Besluit. Pero akinan e trabou ku nos ta hasi di awor aki pa ougùstus, nos ta habrí pa wòrdu komuniká ku nos tokante e proposishonnan. Anto kiko ta pasa? Ora, segun nos ta haña nan aden, nos ta trata nan i nos ta sigui tur e reglanan, sigui tur e proseduranan, e policynan di di Hulanda, di Kapitel der Civiele Orden, pa nos wak si un hende ta yega na remarke pa haña un kondekorashon. Nos ta duna, al final di dia, nos ta duna un rekomendashon na Su Ekselensha Minister President dje pais. Minister President riba su turno ta bai Ministerraad ku e proposishonnan. Despues di a pasa Ministerraad e ta bini bek Minister President. Di Minister President su ofisina e ta bai Kabinet van de Gouverneur. Gobernador, señora Gobernador tambe ta wak nan. Anto djei e ta bai Hulanda na Kanselarij der Nederlandse Orden ku ta na Den Haag. Anto einan nan ta prosesá e loke nos a hasi akinanan. I einan atrobe tin evaluashonnan i ora kaba ku ora kanselarij kaba, kapitel kaba kuné, e ta bai pa loke nan ta yama na hulandes de minister die het aangaat, ku ta minister BZK, ku ta atendé ku Antias, de BES-eilanden, Aruba, Boneiru, Kòrsou. I e minister ei ta esun ku ta konektá e último parti ku Su Mahestad Rei Willem-Alexander. Ke mester un proseso e ta i nos komo komishon no ta esnan ku ta disidí, nos ta esnan ku ta rekomendá, aplikando e reglanan, aplikando e instrukshonnan, aplikando henter un manual ku tin ku nos mester tene kuenta kuné. Entonces no ta asina asina un hende por haña un kondekorashon pasobra sierto hende ta pensa. Tur dos banda ta funciona. Ora un un hende wordo habia un proposicion pa condecora un hende, nos haci un cierto recomendacion, e por sali al final di carera, e por sali mas halto of e por sali mas abao of e por sali loke nan ta yama ND, niet decorabel. Pero esey dos ta e proceso. Nos ta sali awor aki comunicando cu e temporada habri, e temporada ta core di awor aki te cu ultimo djaluna dia dieseis di augustus. Por acerca nos cu tur soort di pregunta y pa nos ta un placer di coach y yuda tur hende cu tin un hende den comunidad cu cu merece un condecoracion. Awor, con bo ta haya nan? Nos cada un caminda nos ta den nos trabou, den nos bida diario, tanto di trabou como priva, como deporte, cultura, tur caminda nos conoce hendenan cu ta haci nan trabounan y e trabounan ta wordo haci pa años y años y años sin propio beneficio, belangeloos, sin propio beneficio, sin compensacion, nada di esey. Anto, Tur hende sa ku hendenan aki t'ei, pero ta bo tin ku bai buska nan. I p'esei den koperashon ku Departamento di Komunikashon di Gobièrnu nos ta wak kon di informá komunidat mas mihó posibel pa hendenan haña kontesta riba preguntanan ku nan tin kon draga un hende voor, kon hasi un proposishon di un kandidato ku nan tin. Kon e kos ta traha? E kos ta traha ku un voorstelformulier, un formulario ku bo tin ku yena, bo ta bo por download e for di lentjes.nl òf bo ta pidi nos, nos tin un email adrès. E email adrès ta hopi importante ku ta condecoracionreal.cur at gmail punto com. Esei ta un email adrès kaminda ku bo ta papia rechtstreeks ku nos i nos ta kontestá mesora. Nos no por yena e voorstelformuliernan pa bosnan, pero nos ta coach si i pa nos ta un placer pa tuma tempu pa kontestá pasobra mas mihó un proposishon wòrdu formulá, mas kompleto e ta, mas chèns e persona ku ba ku bo ke proponé tin pa haña un kondekorashon. Pues ta importante pa kuminsá ku e voorstelformulier ku por pidi nos via di e e-mail adrès kondekorashonreal punto cur at gmail punto com òf por gewoon download e via di e site lentjes punt nl ku ta na na Hulanda. Bo ta bo ta einan bo por lesa mayoria kosnan di lentjes pero einan tambe bo por haña e voorstelformulier. Pero e kaminda mas kortiku ta. Puntra nos, nos ta mand'ele. Luego, bo ta bai haña ku un hende tin ku yena e voorstelformulier. E voorstelformulier ta un hende ta yen'ele, anto esei nos ta yama e indiener. E persona ku ta yena tur kos, ku ta koordiná henter e proposishon, e persona ei ta e indiener, e ta esun ku ta manda uiteindelik e proposishon aden, pero e mester buska sosten serka dos otro hende. Dus e mes no ta un ondersteuner, e mes ta un indiener. Dos hende otro of mas por sostené. Dus dos sostenedor minimalmente pa bo por entregá un proposishon pa kondekorashon. Una bes bo tin e indiener, bo tin e voorstelformulier, bo tin minimal dos hende, bo por start e e proseso. Pero laga nos ban bèk un ratu riba aña pasá. Kiko ta tin? Ta tin kresementu for di 2019, 20, 21 i ta bal la pena mira kiko a sosodé. Un di nan ta esun ku no ta un lentje tradishonal, pero ku ta e Erepenning voor Menslievend Hulpbetoon. Esei a wòrdu otorgá na famianan di Margaret Abraham, ke en pas deskanse. Margaret Abraham, manera señor Minister President, mi no ta bai bolbe ripitié, pero e a e tabata esun ku a hasi tur e trabounan di di purba reskatá mas tantu hende posibel ora un avion ku ALM tabata operate yegando Sint Maarten ora e avion a end up den laman. Señora Margaret Abraham a hasi masha masha hopi trabou mes, poniendo bida di otronan dilanti, riskando su propio bida i el a pèrdè su bida tambe. Aña pasá na mei tabata 50 aña dje e tragedia i a hasi un petishon pa un erepenning voor menslievend hulpbetoon kual a wòrdu aprobá i el a wòrdu honrá i a wòrdu entregá esaki na famianan. Erepenning ta un kos ku hendenan ta haña tantu na bida komo postumo pa kosnan eksepshonal ku nan a yega i hasi. Un otrun ta ku tambe mi a yega i konta ta ku Hopi hopi aña pasá, ègt desenia pasá, ta tin un aksidente ku un hende di afó ku tabata na Kòrsou ku a yuda salba un bida. E persona ei tabata kinanan i e tabata alerto, el a mira un sierto situashon, el a aktua riba dje, anto el a el a skapa bida di un mucha. E persona ei tambe a haña un erepenning voor menslievend hulpbetoon, bo ta yena tres grado, na brons, na zilver i na oro. Esei a wòrdu entregá hopi aña pasá, pero e tabata despues di hopi aña ku atrobe a drenta un petishon pa e erepenning aki. Mi ta bai bèk na aña pasá na binti 21, no na binti 20, tabatin mas o ménos un binti piko, tabatin un kresementu, bon kresementu di e kantidat di hendenan ku a wòrdu kondekorá. I e aña aki atrobe nos a mira un kresementu i ta leuk pa konta ku aña pasá nos ta pará den e mesun sala anto nos tabata. komuniká ku nos ta mirando, tin vislumbrando ku damanan den nos komunidat ta hopi aktivo i hopi hende ta bai ta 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 qualify, ta kalifiká pa por wòrdu kondekorá i nos a mir'é ta bini i e aña aki el a bira un echo tambe ku hopi hopi damas kompará ku añanan anterior a wòrdu kondekorá. Esei no ke men ku no tin kabayero, pero bo ta mira si dado momento tin un kos ta sosodé. Dama, awor i mi a konta over di indiening, ken ta hasi e proposishon i ken ta sostené. Tin basta hende ku ta ku ta enbolbí den un un proposishon pa un hende haña un kondekorashon. E ta dos pa tres, tin ora kasi kuater hende ku naturalmente eksepshon eksepshonnan ku tin mas tantu hende, pero Tres pa kuater hende tin enbolbí den proposishon di un kandidato. Ke mi imaginá bo mes ora tin trinta i piko, bayendo 34, 35 hende kondekorá, kuantu hende ta enbolbí den esaki? Entonces esei ta netamente loke nos ta pidi mediante e briefing aki. Nos ta pidi nos siudadanonan sali eifó, wak rònt, Komuniká ku hendenan ku bo konosé den kultura, den religion, den edukashon, deporte, trabounan boluntario. Wak rònt i mira si bo ta haña hendenan ku ta trahando ketu sin wòrdu rekompensá, sin wòrdu nombrá nunka minda, pero ku ora nan wòrdu kondekorá nan ta bisa, Karamba, mi no a traha nunka pa esaki. Pero awor ku mi a wòrdu kondekorá mi ta apresiá. I ta un kos ku bo ta mira hopi hende nan no ta trape, pero ora nan haña e kondekorashon, nan ta keda sorpresá na un modo masha agradabel. Pues nos ta pidi esei, hasi un hasi un un sondeo di awor aki luna di yüni ku yüli, anto pa yega e deadline di último ku ta dia djaluna dia dieseis di ougùstùs pa pa hasi proposishon pa hendenan haña kondekorashon. Tin diferente grado, un di nan ta lid, miembro, un di nan ta ridder, un di nan ta ofisier, asina ta sigui. Loke ta importante pa nombra ta ku e mayoria kondekorashonnan ta kai den e grado di lid, miembro den Orde di Oranje Nassau, pero e riddernan Un grado mas haltu ta hendenan ku hasi mas tantu ainda, mas spesifiká, temporada mas largu i influensha di e loke hendenan ta hasi lokal, regional òf leu internashonal tambe. Nos a mira un kresementu tambe den sierto edatnan. Nos a mira ku edatnan di di 70 bai ariba, 70 aña bai ariba, un kresemente fuerte. Ora bo bai na kantidat di añanan di 12, 14 aña por lo menos ku hende mester ta trahando, pasobra kasi un aña, dos aña a trabou boluntario no ta direktamente kla ainda pa haña algu, pasobra e kos mester ta ègt un sakrifisio propio pa otronan benefisiá di dje. Ta esei ta e kos ku ta hasié meritorio. Bo ta laga algu di bo mes pa otronan, anto no un persona, pero pa hopinan benefisiá di dje. Si bo hasi esaki i bo keda hasi esaki, anto bo ta laga di hasi hopi otro kos ku bo mes por hasi, ku bo mes ta tin benefisio di dje, e ora ei bo ta bai den e direkshon di traha trabou boluntario, traha trabounan meritorio i yega na na wòrdu kondekorá, wòrdu un proposishon wòrdu hasí pa bo wòrdu kondekorá. Un kos ta importante, òf hopi kos ta importante, pero un di nan ta importante pa bisa, so e ta un pregunta ku nos ta haña i ku naturalmente nos ta kontestá. Sa sosodé ku hendenan no ta tende nada, nan ta konvensí ku nan kandidato mester a haña un kondekorashon, pero nos komo komishon no ta divulgá kiko nos a konsehá i nada over dje proseso. Esei no ta nos tarea, pero tin kosnan por ta na kaminda ku a pone ku e persona ei no ta kla pa wòrdu kondekorá ainda òf tin otro motibunan, pero e ta posibel pa bolbe entregá un proposishon. No ta asina ku nunka mas ora bo tende algu bo no por hasi un proposishon. Por hasi un proposishon. Esei ta un kos importante. Un otro kos importante ta nos, manera mi a bisa na na kuminsamentu, nos ta sinta risibí tur e voorstelformuliernan, nos ta komuniká ku esnan ku ta hasi e proposishon, pero hopi bia nos ta mira kosnan ku no ta kompleto. E proposicion falta informacion, e falta sostenedor, e falta cosnan concreto a base di cual por evalua si e persona, e candidato por haña con un condecoracion si of no. Na e momento ey nos ta keda riba e persona cu haci e indiening pasobra nos ke haci e chens cu un candidato haña un condecoracion, nos ke haci e chens ey grandi, nos ta yuda cu esey, pero si e deadline yega anto nos ta mira e no ta cla, e no ta completo ainda, Tòg nos ta mand'é. Ta sumamente importante pa nos siudadanonan sa ku nos tin loke nan ta yama na hulandes un doorzendplicht. No ta asina ku si nos komo komo kondishon mira e kos aki, nan ta bisa karamba e kaso aki e no ta e no ta e no ta unu ku por resultá den un kondekorashon òf nos no ta haña ke por bai, nos ta want'é. Apsolutamente ku no. Komishon di Kondekorashon Real nos ta manda Tur proposicion aden. Tur ta bay, niun no ta keda atras y tur ta bay acompaña cu un conseho. Pues, sali e ifonan, wak rond, scucha ken ta haci kico pa comunidad, scucha e sacrificionan, comunica cu nos y nos lo guia pa yega na un proposicion. Si bo ta pensa cu bo ke purba un biaha mas, comunica cu nos, nos ta coopera cu esey, nos ta yuda. Anto, e ultimo cos cu mi a nombra, e doorzendplicht. Corda cu e loke wordo entrega, nos ta mand'e, e ta yega Hulanda precies riba e lessenaar cu e mester yega. Danki, señor Evers. Si Brigit no ta agrega algu mas acerca, nos ta bai mesora pa pregunta di sala e ora ei. Prome pregunta ta bai pa Khalil Guribali. Haci uso di bo microfono, por favor. Si, felis tardi, men presi tambe meneer Meneer Kurt Evers. Meneer Kurt Evers, un pregunta no. Cuanto hoben ongeveer boso ta tin aña pasa? Hobennan tambe ta eigenlijk den e conmemoracion aki? Decoracion. So, sorry. Sí, no, tranquilo. Nos tin un hende cu a wordo condecora den e categoria di 40 pa 49 aña, bo ta mira el ariba e graphic. Loke ta pasa ta cu bo mester tin un trayectoria largo di sirbi, sirbi boluntariamente, sin compensacion, etcetera, etcetera. E esey ta pone cu ora bo bay, ora bo bay conta bek, hobennan ainda no ta yega na remarke, pero si Nan por kuminsá. Pa aki tantu aña, despues di a sirbi tantu aña, nan por wòrdu kondekorá. Nos no tin ainda, pero abo mes ta un bon representashon di nos hóbennan den komunidat, sí, klaro. Pues, si den bo bosnan gruponan, bo bo peernan, bo mira hendenan ku ta sirbiendo ya pa hopi aña kaba, Bo por manda un proposicion, pero purba yega si na e minimo cu ta dies, diesdos, diescuater aña, den e range ey. E por ta menos, pero yora e mesun cos hopi intensivo, cu hopi efecto, cu hopi beneficio, cu bo ta bisa caramba, e beneficionan ta asina grandi cu nos por argumenta cu nos por wak menos aña. Pero e contesta ta, no tin hopi hoben, no tin hoben ainda pa haña. Pasobra nan no a sirbi e dies plus of min dos aña, diesdos bai dieskuater, pero nunka ta muchu trempan pa kuminsá. Ke men enkurashá otro, bisa karamba, di mi a hasi binti aña, bintidos aña, mi tambe ke tin un. Anto si bo tin un trayektoria yora i largu, kla, bo ta den. Mi ta kere pregunta ki ta bai pa Minpres. Ta un pregunta ku eigenlijk no ta riba topiko, pero mi ta punta Minpres tòg. Minpres, poko tempu pasá a papia tokante di un eskudo nobo. Kon ta pará ki pida ei? Bon, mi ta kere e trayekto ei ta kanando. Na imponé asina aki a skohe un komishon multidisiplinario ku lo bai sigui guia i pronto mi ta kere lo bin mas informashon. Pa asina e pueblo por partisipá ku su diseñonan, partisipá ku e eskoho i al final e komishon lo hasi rekomendashonnan na bo bisa Konseho di Minister. Ke men di e trayekto ei pa yega na nos bo bisa emblema nobo pa pais Kòrsou, pa Kòrsou ta kanando. Mi último pregunta ku mi kere tambe ta off topic un tiki. Mi ta kere ku ayer nos no haña chèns hasi pregunta den relato, pero mi ta punta tòg. Ayer durante konferensha minister no a papia tokante di farándula. Ki motibu tin esaki? E motibu ta pasobra siman pasá djabièrnè kaminda nos a duna informashon di e E resolushonnan di e asamblea ku a tuma lugá algun siman pasá ku gobièrnu a bai di akuerdo kuné, ta bai organisá diferente evento piloto, inkluso evento musikal, fiesta bailabel paden i pafó, tambe kultural i teater, pa asina ei ku un grupo selektá nos por midi e impakto di e eventonan aki, manera ta organisá, ku posibel kontagionan etcetera, di tal manera ku si esaki manera nos ta spera keda bou di límitenan, nos por sigui habri pa e tipo di aktividatnan aki. Ke men di tin dos trayekto kanando paralelo, e suavisashonnan ku nos ta bin ta hasi na un manera responsabel i kontrolá mas o ménos awor aki kada siman, huntu ku e resultadonan di asamblea i pa lokual ta e topiko di farándula, eventonan musikal, etcetera, nos a skohe huntu ku stakeholdersnan pa ban organisá bo bisa proyektonan piloto, eventonan piloto, pa nos por midi i wak si esaki ta e solushon pa habriele bo por bisa pa henter merkado i esakinan ta den preparashon awor aki. Danki Premier. Prome ku nos bai na e siguiente pregunta, señor Kurt Everts. Sí, ta importante pa nombra un otro kos tambe ku nos ta yama AG ku BG, algemene gelegenheid ku bijzondere gelegenheid. Ora di hasi petishon pa un hende wòrdu kondekorá, si e ta nada, no tin nada straño, niun detaye ku ta pone ku mester akselerá e proseso, e ta un algemene gelegenheid, anto e persona si e kondekorashon a wòrdu aprobá, e ta wòrdu kondekorá na aprel, rondó di e fecha di nasimentu di aña, fecha natal di Su Mahestat Rei Willem Alexander. Esei ta un algemene gelegenheid. Pero por tin motibunan ku bálido ku ta pone ku bo tin ku akselerá e proseso, un di nan por ta, por ehèmpel, malesa. Kosnan hopi hopi agudo, pero un persona ku nunka a wòrdu kondekorá pero sí meresé algu por entregá e petishon i pidi nos spesifik pa wak si por akseler'é. Nos no por garantis'é pero nos hasi lo máksimo sí i e ta sosodé i si e kondekorashon riba su mes ta wòrdu aprobá, ayora e ta un kestion di planning huntu ku señor Minister President, señora Gobernador i Hulanda, ki dia e kondekorado por risibí su kondekorashon. Dus bo tin algemene gelegenheid ku bijzondere gelegenheid, en e bijzonder ta pasobra bo tin un situashon eksepshonal. E wòrdu bon argumentá, nos ta tuma e graag den konsiderashon. Pa loke ta trata e proposishonnan, Manera mi a bisa caba, for di lentjes.nl por baha e voorstelformulier, por mail cu nos via di e-mailadres condecoracionreal condecoracionreal.cur@gmail.com. Nos ta pidi pa no manda e e proposicionnan digital, pero manda nan den print, trece nan pa un di nos komo miembro di komishon òf na e buzon, so nos tin e buzon ku ta pará na bentana di informashon na Saliña i nan tin un buzon blanku bunita ku un strepi oraño ku blou bunita di e ku ta simbolisá e lenche, einan ta e kaminda di mas mihó pa entregá un proposishon pa un hende wòrdu kondekorá. Dus print, hard copy, yen'é bon, pone tur e dokumentonan seka ku mester, tuma kontakto ku nos, ancho rei i bele na e buson, einan ta e mihó kaminda. Danki señor Everts. Mi siguiente pregunta, señor Oscar van Dam. Sí, bon tardi kaba. Señor Everts, recientemente un famia a acerca mi pasobra nan a puntra mi si mi tabata na altura di esaki. Nan ke honrá un di un miembro di famia di nan i no nan no tabata sa si nan mester bai den direkshon di kondekorashon real òf di Krus di Mérito, pasobra nan ta kere ku e miembro di famia a hasi hopi bon trabou. Mi por bisa ku kondekorashon real ta pa hende ku hasi e trabou boluntariamente i e otro pa Hende ku hasi ron un bon trabou ku nan trabou? No, tin hopi kosnan ku ta ku tin di un doorsnede, tin hopi kosnan komun den tur dos. Ta baluartenan den nos komunidat, hendenan ku a sirbi nos komunidat tambe sin propio benefisio, sin wòrdu kompensá. Hopi kos ta igual pa loke ta trata e esfuersonan. Solamente esun manera señor Minister President a bisa na kuminsamentu, Krus di Mérito ta algu di Kòrsou so i Kondekorashon Real ta algu ku ta wòrdu mirá i evaluá den Koninkrijk, den nos Reino. Pero e persona, e personanan ku a aserká meneer Van Dam libramente por apliká pa tur dos. No tin òf esun òf e otro. E ta posibel pa un hende Risibí tur dos. Pa e hende ta e trabou ta konta, e parti boluntario ta konta, hopi aña sin propio benefisio, e loke el a sakrifiká, want esei ta loke uiteindelijk ta loke tin ku sali, tin ku resaltá for di e voorstelformulier, kiko e persona ke a laga pa su mes, pa otro hendenan benefisiá di dje den komunidat. Dus no di dje mes pa unu, pero pa hopi. Mas tantu hende tin benefisio di su esfuersonan, mas grandi su chèns ta ke por wòrdu onrá, premiá, kondekorá. Anto mi ta kere ku ta sumamente bal la pena pa konsiderá tur dos, libremente, sí. I e no ta un problema si e tur e indienersnan ta famia, pasobra mester tin manera un tiki objektividat of un kos asina. Klaro, e objektividat ta importante, pero nos no ta bai evaluá, nos no ta bai wak, nos no ta bai duna un opinion over di objektividat. Nos tin e Voorstelformulier, e formulario ku bo ta yena ku tin un indiener. E indiener mester tin por lo menos dos sostenedor, pero mas ta ta mas mihó. I nos ta haña nan ku no dos, mas ku dos, hopi mas ku dos. So hopi hende bisa, no, mi tambe ke sostené. Anto importante ta pa kada un sostenedor e mes skibi su mes karta, su deklarashon. Anto e mester ta largu, un A-viertje mes ta basta, dos tersera A-viertje mes ta basta, pero mester mustra duidelijk ku e persona ei pa su mes a mira E persona aki meresé algu i mi konosé i pa tal i tal i tal motibu mi ta sostené e petishon. Tin hopi hende ku ta hasi bon trabou aki na na Kòrsou, hopi trabou boluntario pa deporte, religion, etsetera, etsetera. Tòg bo ta mira ku hopi bia ora un hende a fayesé nan ta bisa Hesusé nan mester nos mester a hasi algu manera un kondekorashon asina. E meneer ta rekonosé esaki pasobra bo ta mira hopi ku Despues un hende a fayesé, e hende ta pensa riba esaki, no durante e bida. Un pregunta, no solamente un bon pregunta nan ta bisa, pero un kos hopi bunita ku meneer Van Dam ta adreseer einanan. Eigenlijk nos ta papiando e mesun kos. Den mi introdukshon mi a papia over di sali bai buska, bai wak. Pasobra ta e lo e lokual meneer Van Dam ta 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 apuntá einan ta eigenlijk loke nos tin ku evitá. Ku despues ku e persona no ta huntu ku nos mas, e ora nos ta bisa caramba, we should have decorated him. Pues mi ta kere ta hopi importante ku meneer Van Dam a hasi e pregunta ei, e kontesta ta Atrobe, ban buska eifonan pasobra e hendenan t'ei. M'a papia den nos briefingnan ku ku departamento di komunikashon, m'a papia riba e kos ei. Ta importante pa e esensia di e e briefing aki na prensa, e esensia ta e periodo a habri, e temporada a habri, shownan ban wak eifo e hendenan t'ei. Anto mi ta añadí, no warda te ora e no t'ei mas. Danki pa e pregunta. Tambe no solamente esnan ku ta sostené un nominado pa kondekorashon, pero ora un persona asina e risibié, ku nan mira den prensa por ehèmpel, hende ta puntra, hey, kiko es la hasi? Anto e historia, e trayektoria, e aporte ku e persona aki ta tin pa komunidat ta keda kontá, ta keda traspasá i tambe algu sumamente bunita kon famia, konosínan ta bini huntu i rondoná e persona ei. I pues e ta algu ku ta unifiká tambe. Danki Oscar. Danki. Bo ta boga. No, ta bon. Sí, nos ta bai promé pa señor Kurt. Yega na e complot. So e ta un kos pret tòg. Pasobra e kos aki, un complot, hopi bia ta un kos negativo, pero esaki ta un complot positivo. E ta un kos masha pret mes, pasobra nos ta eksperensi'é, i naturalmente premier tambe e sa, nos ta haña hopi hende ku ta kuminsá Drei rond di bo, drei rond di bo. Anto bon sa mes. Nos tur aki den sa, pero bo mes un sa. Anto esei nos ke p'e keda asina tambe. Ta un kos bunita. Ku hopi hende despues ku abo a sakrifiká na papiamentu, abo a mata bo bichi, abo a hasi bo kos, yuda hopi hende, anto i awor ki yen hende rondó di bo ta bezig ku bo, saka tur bo shiri shiri, anto nos ta mir'é tambe. P'esei, ma loke Premier a bisa awor ei, mi ta nombra esaki, bo mira e reakshonnan i bo tende storianan di hendenan ku a wòrdu kondekorá, Sumamente bunito. Dus nos ta pidi, no puntra nos nada, pasobra una bes bo hasi bo entrega di bo peticion, nos no ta papia riba, e ta loke nan ta yama non-disclosure, nos no ta papia riba, ni durante dje proceso, ni despues, pero hacié un cos pret. In enbolbi bo hendenan rondó di bo pa bisa, tal hende e merecé, ban traha p'e. Anto bo ta traha rond di dje, traha rond di dje, crea un cos, crea un cos bunita y tene contacto cu nos. Condecoracionreal.cur@gmail.com y website di gobierno gobierno.cw einan bo ta haña tur loke tin di haber cu Condecoracion Real. Haci nos e pregunta, nos ta contesta. Danki señor Kurt Evers. Awor ki pa e ultimo palabra di nos Prome Minister. Egbert gusta e cos ey. No, mi kier atrobe haci un apelacion pa haci uso di e oportunidad de kere nos a duna suficiente motibu pensa riba un hende cu bo conoce ku a risibí un kondekorashon, pensa kon e persona ei a sintié apresiá, rekonosé pa su propio komunidat, pa su propio pais. I mi ta kere lo bo pensa mas hende ku meresé un rekonosementu ainda ei pa e trabou inkansabel ku nan hasi pa komunidat sin pidi nada. Anto, asta si tin un persona ku algun di boso lo a yega di entregá un un petishon, un nomina, un nominashon kaba den pasado ku pa un motibu of otro no a logra, tin chèns atrobe. Kisas tabata falta informashon i p'esei hasi uso di e guia ku e komishon aki ta ofresé pa guia boso ku boso petishon pa asina ei tin mas chèns ku e biaha si e ta bira un éksito. Anteori finalmente mi kier a tòg hasi e oportunidat aki pa yama danki na e presidente i e komishon ku tambe a bin ta hasi e trabou aki ku hopi entusiasmo, hopi amor pa pais i tambe hopi kontentu i asta mi por bisa un prigilegio ku ami ta tin komo minister president ora mi pidi un siudadano bin yuda ku algu asina bunita ku mesora nan ta bisa si i ta pone nan skouder tras di dje ke men di un palabra di danki tambe na e komishon ku a bin ta hasi e trabou i ta sigui hasié tambe pa honor i bo bisa pa amor di nos pais. Danki Premier Rhuggenaath pa e palabranan aki. Danki tambe na señor Kurt Evers kende ta presidente di e Komishon Kondekorashon Real. Danki na boso kada un tambe ku por tabata tei presente kinanan i esnan ku a sigui nos atraves di radio, televishon i medianan sosial. Sigui nos notisianan atraves di bo media preferí òf pa esunnan ofisial di Gobièrnu di Kòrsou. Esakinan ta konsistí di nos plataforma di WhatsApp, nos plataforma di Facebook, nos kuenta di Instagram, nos kanal riba YouTube i tambe kanal 84 tantu riba TDS ku Flow. I e diferente flyersnan ku bo por a mira, electronic flyersnan bo por a mira via di nos sistema awe, bo ta haña nan bèk riba nos plataforma di www.gobierno.cw. Laga nos bisa te e próksimo okashon i pasa un bon atardi.